Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ. Ɛ slide kɛ nhiam kä nath in kɔn guɔ̱r kɛ Nuɛr Online, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛ danɛ banɛ liŋ, ca lat ɣöö ci polisni, thalukni kiɛ gangs members ti cuɔp kɛ 20 ɛ wä nhiam ci kɛn kɛ kɛp rɛy wec kä Bentiu, rɛy kɛm kä mɛn ti nath ti ci jiɛn ni kɛ ruɔ̱n 2013 ti ci rɔ̱diɛn bar rɛy ko̱ri danɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th danɛ tekɛ thi̱n kiɛ IDP camp, ala internal displacement. Gua̱a̱th danɛ ci naath cikɛ wä te thi̱n, ɛ wa ca gangs members kiɛ thalukni kiɛ nikäni ti 20 ca kɛ kɛp. Ɛ jɛn danɛ banɛ kulɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuɛr Online TV dee kɛn kulɛ mal a cup kä yɛ. Banɛ ruany ti ŋuan banɛ kɛ lat kɛ jɛn kui̱ kɛp kɛn ɛmɛ mi ca naath ti cɔal kɛn ɣöö kɛ thalukni kiɛ niggas kiɛ gangster, ca kua̱rkɛn ca kɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn ɛmɛ. Nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci polisni ŋuɛ̈ni ti gang members kiɛ naath ti la thalukni ti cuɔp kɛ 20 ɛ wä nhiam, ca kɛ kɛp rɛy wec kä Bentiu kä IDP camp. Ca lat ɛn ɣöö ɛ mat polisni kɛnɛ ji̱ wec kiɛ community, kɛn tin kap kɛ nikäni kiɛ naath in kɔn ti la gangs members, kɛ kui̱ riet runä, mɛn bee kɛnɛ Christmas ɛn ba tok kɛ kɔn ni̱ni ti bee ti, ca lat ɣöö ca kɛ cu kɛp ɛ ŋot kɛn riet runä kiɛ Christmas ŋot ɛ ka̱n lat kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn Christmas kiɛ riet runä bi kɛn ɛ nyuɔ̱n. Ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛn wa ŋuɛ̈ni Nuääri tɔ̱tɔ̱ kɛp thi̱n ɛ IDP camp kiɛ gua̱a̱th ɛn te refugee thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni ti 20 ɛ wä nhiam tin guic kɛ i̱ kɛ thaal luɔ̱ɔ̱k, ka̱pkɛ kɛ kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw, ka̱pkɛ kɛ kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw, kiɛ gangs group mi cɔal kɛ Jamaica kɛnɛ mi cɔal i̱ Talent rɛy kɛm kä kiɛ IDP camp. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn tekɛ thi̱n, mɛn tekɛ thi̱n kɛn group ni da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ rɛy wec kä Bentiu. Ca ruac ɛmɔ lat, ram ɛ la Larry, polisni ɛ lat ni John Malis rɛy wec kä Unity State ɛn ɣöö ca gang members kä Jamaica kɛnɛ Talent gangs ca kɛ kɛp, ca kɛ la̱th rɛy thi̱jiɛn. Ca lat ɛn ɣöö kɛn thaal luɔ̱ɔ̱k tin te kä Jamaica gang kɛnɛ Talent gang ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö bikɛ wä nyieny kɛ cäŋ Christmas kä kɛnɛ cäŋ runä, ca jɛ cu luɔm kuäär polisni ɛn da̱a̱n ɛn la ruacni Larry ɛ lat, kä cu kɛn, cu go̱r ni ɣöö ba kɛn kua̱r gangs ni tɔ̱tɔ̱, kuäär gangs Jamaica kɛnɛ kuäär tin kɔn tin yan kɛ Talent gangs ba kɛ kɛp kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ riɛk mi bi tuɔɔk kɛ riɛk runä kɛnɛ jɛn Christmas ɛ ba tuɔɔk ɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö dee raa jɛn cäŋ rɛwdɛ ɛn ɣöö bi naath tin te rɛy wec kä Unity State bi lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö dee kɛn Christmas dee kɛn ɛ lat kä dee kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t mi mɔ ruɔ̱n 2024 ɛn bee, dee kɛn ɛ lat rɛy wec kä Bentiu kiɛ rɛy wec kä Unity State. Nikɛ Christmas ëë da̱a̱n ëë ci kɛn lat lät kɛn nikɛ ruɔ̱n 2013, gua̱a̱th ëë bi ko̱r bi kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Wa ka̱n nyɔk lɛni nɛmɛ dee raa jɛn cäŋ rɛwdɛ kä ca go̱r ɛn ɣöö dee jɛ yar, go̱r kɛ jɛn ɣöö dee naath tin te rɛy wec kä Unity State dee lo̱ckiɛn, dee kɛ lɛ tɛth kɛ jɛn riɛk run kɛnɛ mɛ. Ca lat ɛn ɣöö rɛy nɛɛni tin ca kɛp ti la thalukni kiɛ thaal luɔ̱ɔ̱k ca nɛy 16 lony tin guic kɛn ɣöö thilɛ kɛ tet kä tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä ci nɛy 16 cikɛ duɔth rɛy thi̱jiɛnä. Ca lat ɣöö ba kɛ lony, ɛ ci riɛk run kä ɛ cɛ thuɔ̱k, ci Malis ɛ lat ɛn ɣöö ba kɛ lony kɛ pay kɛl ruɔ̱n 2024. John Malis jɛ ram dan ɛn la lɛr polisni ɛ lat kɛ jɛ ram dan tekɛ ŋuɔ̱t. Nikɛ ruɔ̱n 2013 kɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ kɛn min wä raar kä kɛm kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛn tin lät kɛn kɛ rɛy kɛm kä, kɛ ti ci gɔw kɛ kui̱ tëë kä nath. Kɛn nyieeny kɛn ni ciaŋ kä yieth kɛ rɔ̱diɛn kiɛ la kɛ rɔ̱diɛn kiɛ la kɛn la kɛ riɛn pi̱m ni ciaŋ. Ɛn nɔmɔ ɛ ciaŋ mi ci gɔaa kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni ɛn ɣöö dee kɛn a lät kɛ rɛy kɛm kä kiɛ gua̱th ni tin kɔn in tekɛ thi̱n. Ɛn kɛm IDPs ɛn te rɛy wec kä Bentiu ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱thdiɛn tëë thi̱n ɛn Jamaica kɛnɛ Talent Gangs wa tekɛ thi̱n la kɛnɛ nyieny ni ciaŋ. Ɛn gua̱th tɔ̱ ca kulɛ go̱r ɛn ɣöö kɛ riɛk run mɛn bëë dɔ̱ŋ dee kɛn Christmas dee kɛn yar. Kä dee kɛn riɛk run kä dee kɛn yar ca guic ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bakɛ yi ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ aŋot kɛn cäŋ ɛmɔ kɛn ni ben. Ɛ jɛn mi yan kɛ kɛ kä ca nath in kɔn ti la family ni kä kɛ kiɛ ciɛ manikiɛn ca kɛ jiök ɛn ɣöö kɛ jɛn riɛk run kɛn ɛmɛ kɛ kɔrɛ nikɛ thuɔ̱kdɛ nikɛ pay kɛl kɛ pɛn thi̱n ba nɛy tɔ̱tɔ̱ bakɛ luny, kiɛ bakɛ luɔc guäthni tin kɔn in tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö ka̱pkɛ kɛ kɛ ciaŋdan ca nɛn ca jɛ lat ɛ kuäär polisni ni Malis. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ca gangs members ti cuɔp kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ kɛp, kä ca wä kɛ nhiam. Mi nyuɔ̱n ɣöö dee ka jɛn diɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat jɛn 16 ca lat inɔnɔ kɛ ɣöö ca nɛy 16 ca kɛ luny tämɛ kä nɛy 16 ŋot kɛ rɛy thi jiɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä nath kɔn la gangster ni kiɛ nath kɔn tin guic kɛ jɛn ɣöö kɛ members kä gang kiɛ thaal lukni kiɛ ni gɛnɛ. Duŋ mi dee kɛn car ni duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn nath kɔn tin la nɛɛkiɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn kɛ luny kɛ jɛ rɛy cuc kä mɛn tekɛ thi̱n derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ näk ni ro̱diɛn kɛ jealousy kiɛ kɛ gak ni kamnikiɛn kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lo̱k kɛn ro̱diɛn kɛ jɛ. Derɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛy ti cɔal kɛ Jamaica kä nɛy kɔ̱kiɛn cɔal kɛ Talent Gangs. Jamaica Gang kɛn Talent Gang te la dhɔl Nuääri, nɔmɔ becɛ mɛth, go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ car nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca lat rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bentiu ɛn ɣöö ca kɛ yɛn, kä cɛ gɔaa bä ɛn yɛndiɛn derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nyuɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee kɛn ti gɔw la̱t kɛ jɛ rɛy community kä kɛ ɣöö nath kɔn tekɛ rɛydiɛn kɛ ciɛ manikiɛn, kä kɛn bikɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ram mi tɔt la lat kɛn jɛ ruac kɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kä mɛn dan ɛn ca guic ɣöö yɛr kɛ lo̱ŋ kɛn gangs ni, ɣöö kɛn mäth kɛn kɛ taap kɛnɛ kɔaŋ. Kä taap bëë rɛy ji̱ di rɛy kɛmkä, kä kɔaŋ bëë rɛy ji̱ di rɛy kɛmkä. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal a wa lät kɛ naath, lo ɛ kumɛ dee tekɛ luaŋ kɛ ɣöö derɛ kɛ woc, kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la ŋuan la ka ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn dan in liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, go̱r ɛn ɣöö bä bi subscribe, bia tekɛ mal. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n.